Bore da, a chroeso chi yma unwaith eto i Gapel y Ffynon. Mae'n dda cael eich cwmni chi ble bynnag ydych chi, yn arbennig os ydych chi'n troi ato ni am y tro cyntaf. A da ni yn gobeithio bod y gwasanaeth, wir yn hyderu bod y gwasanaeth yma'n mynd i fod yn gyfle i ni fedru cyfarfod â Duw mewn rhyw ffordd. Gadwch chi ni wrando ar rai o eiriau nath yr arglwydd Iesu Grist i deud. Pob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe Ffrwd Byw yn call a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo'n erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd am ei fod wedi sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof a heb ei gwneud, fe Ffrwd Byw yn ffôl a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo'n erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd a dirfawr oedd ei gwymp. Oedd Iesu fan yn deud bod ei eiriau fo yn eiriau rhaid ni gymryd sylw ohonyn nhw a gweithredu ar eu sail nhw. Ac bod ni'n dod ynghyd i addoli bore yma, bod ni'n mynd i ganmol Duw, bod ni'n mynd i allu canu glodo, bod ni'n mynd i allu gwneud pob math o bethau. Eto, un peth da ni eisiau di bod Duw yn siarad efo ni mewn rhyw ffordd, bod ni'n clywed y geiriau. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, diolch i ti am y cyfle newydd bore yma i ddod ynghyd i daddoli di. Diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn siarad efo dy bobl. A da ni'n gweddio bydde ni'n siarad efo ni bore yma, yn siarad efo ni yn calonau. A da ni'n gweddio Dduw'n tad y cawn ni ar gras i ymateb fel y gydylen ni i'r hyn yr wyt ti yn ei ddeud. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, mi ganon ni efo yn gilydd. Emyn sydd yn sôn am Iesu fel yr arglwydd, yr un sydd dros bob peth a phob peth yn digwydd ar ei fwyn o. Iesu yw'r i o'r, y gris yn atsain drwy y cread, disglair ei rym, tragwyddol air ein craig. Gwir fab ein Duw sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant. A sylwch ar yr adnod, ar y linell olaf yma, sy'n ein gwahodd i brofi'r bara byw.
Wel, gobeithio bod chi'r plant i gyd yn iawn. Mae'n wythnos wyliau, wythnos nesaf yma yn dydi. Wythnos chydig bach yn wahanol, ac eto, ydych chi ddim wedi cael bod i'r ysgol yn adeg ers tro. Rwan, fel arfer, pan mae yna benblwyddi, da ni yn rhoi adnodau i rai sy'n cael penblwydd. Wan syl nesaf, fydda i ddim yma. Mi fyddwn ni'n ymuno efo eglwys Caerdydd i gael yn gwasanaeth. Ac felly, yn yr wythnos sydd yn dilyn hon, mae yna 2 benblwydd. Mae Ben a Lydia yn cael penblwydd, a fel arfer, da ni'n rhoi adnodau i chi. Felly, mae ganddo ni un adnod yn gyntaf i Ben. A dwi eisiau ti, efo help dad a mam, dwi eisiau ti edrych yr adnod yma i fyny, a dwi eisiau ti wedyn ofyn i dad a mam helpu ti ddeall yr adnod yma. Mae'n dod yn Salm 20 ac adnod 7. Yn ffrostio rhai mewn cerbydau ac eraill mewn meirch, ond fe yn ffrostio ni yn enw'r arglwydd ein Duw. Da ni weithiau'n hoffi yn ffrostio, ond ydyn ni. O tîm Cymru wedi gwneud yn dda ddoe yn doedden nhw i ennill y gêm ag wythnos cynt, a da ni'n ffrostio yn tîm. Wel, mae hwn yn dweud, mae beth eisiau ni fod yn falch ohono fo'n fwy na dim ydy enw yr arglwydd. Lle da ni adnod i ti, Ben. A wedyn, diwrnod ar ôl i Ben gael ei benblwydd, mae Lydia yn cael ei phenblwydd. A dwi wedi dewis adnod ar dy gyfer di, Lydia, hefyd. A mae'n dod o lyfr yr Actau a phenod 16, a dwi'n siŵr bod ti wedi clywed yr adnod yma o'r blaen, achos mae mewn rhan sydd yn sôn am Lydia yn y Beibl. Llyfr yr Actau, pennod 16, ac adnod 14. Agorodd yr arglwydd ei chalon hi i ddal ar y pethau yr oedd Paul yn ei dweud. Agorodd yr arglwydd ei chalon hi i ddal ar y pethau yr oedd Paul yn ei dweud. A gofyn di i dad a mam siarad efo ti am yr adnod yna hefyd. Rwan, os ydych chi'n dod i'n tu ni, mi fysych chi'n ffeindio lot o lyfrau yn ein tu ni. Mae llyfrau'n bethau da ni yn ei hoffi, a dwi wedi dod ag un efo fi i ddweud i gwir heddiw. Mae'n lyfr reit fawr, a mae'n lyfr sydd yn llawn o wybodaeth am yn byd ni. Mae'n atlas, a mae yna luniau o bob math o wahanol wledydd ein byd. Ac os allai ddangos fanne, dyna chi lun o ogledd Affrica, os ydych chi'n gallu gweld, dwi'n yn gwybod. Ond mae yna bob math o bethau. Ac wrth ddarllen yn y llyfr, ac wrth edrych ar y llyfr, gallai ffeindio allan lot o bethau am yn byd ni. Gallai ffeindio lle mae gwahanol wledydd. Lle mae Twrci, lle mae Awstralia, gallai ffeindio lle mae'r Eidal a pob math o lefydd fel yna. Ond wrth gwrs, fedra i'n dysgu popeth o lyfr fel yma. Os dwi wir eisiau gwybod am Awstralia, y ffordd orau ydy nid mynd i'r lyfr. Os dwi eisiau gwybod am Awstralia go iawn, dwi'n gorfod mynd i Awstralia. A dwi'n gorfod byw yn y lle a gweld y lle dros da'n hunan. Rydyn y fath os di pobl Awstralia eisiau dysgu am Fangor neu am Ynys Môn neu am Rhiwlas, maen nhw'n gorfod dod yma. A maen nhw'n gorfod mynd i chwilio a ffeindio allan am y lle. Mae yna wahaniaeth yn darllen mewn llyfr a ffeindio allan pethau'n iawn am lefydd. Ei ddweud i gwir, mae yna rai pethau fedrwch chi'n mynd i ysgu nhw trwy lyfr. Dych chi'n gallu dysgu reidio beic trwy ddarllen llyfr yna. Y ffordd i ddysgu reidio beic ydy mynd ar gefn beic a trio. Dych chi'n gallu dysgu nofio jyst trwy ddarllen mewn llyfr. Dych chi'n gorfod mynd fewn i'r dŵr a wedyn dych chi'n gallu dysgu nofio wrth fynd fewn i'r dŵr. Mae llyfr yn helpu ni ddysgu am bethau. Ond wedyn, i wneud pethau, da ni'n gorfod gwneud mwy na jyst darllen llyfrau. Mae'r Beibl yn lyfr sydd yn dysgu ni am Dduw,
ac am Iesu Grist. A mae hynny'n gret, a da ni angen dysgu am Dduw a dysgu am Iesu Grist. Ond da ni ddim jyst eisiau gwybod am Iesu Grist. Be mae'r Beibl yn deitha ni ymwneud mewn gwirionedd ydy bod rhaid i ni ddilyn Iesu Grist. Bod rhaid ni fynd ar ei ôl, bod rhaid ni nid jyst dysgu amdano fo, ond bod rhaid ni siarad efo fo, da ni'n gallu gwneud hynny trwy weddio. A bod rhaid ni fyw fel mae Iesu Grist eisiau ni fyw. A mae'n anodd weithiau. Ond mae Iesu Grist yn addo rhoi help i ni. I ddweud y gwir, pan da ni'n methu, a da ni'n gwybod bod ni'n methu yn aml, mae Iesu Grist yn gallu maddau i ni wrth i ni gredu ynddo fo. Felly, pan ydych chi yn cael llyfr newydd, falle fyddwch chi a diddordeb mewn edrych ar y llyfr a dysgu pethau o'r llyfr, a dysgu am bethau. Felly, darllenwch y Beibl i ddysgu am Iesu Grist, ond y fwy na dysgu am Iesu Grist. Dwi eisiau i chi fedru adnabod Iesu Grist, a dwi eisiau chi fedru credu ynddo fo, a dilyn Iesu Grist. A dyna da ni'n mynd i sôn mwy amdano fo bellach ymlaen yn y gwasanaeth yma bore yma. Rwan, dwi am ddarllen felly o'r Beibl, a dwi'n mynd i ddarllen geiriau nath Iesu Grist i hunan i'w adrodd i'w ddisgyblion i rhai oedd yn ei ddilyn o. Maen nhw yn Efengyl Ioan, a phenod 15, a dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Mae fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. A mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf fi wedi lefaru wrthych. Arhoswch yno fi a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni allwch ithau heb i chi aros yno fi. My fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwyn llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe rhoddir i chi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad trwy i chi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf innau wedi eich caru chi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf fi wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'm llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chi fod yn gyflawn. Dyma air yr arglwydd. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd emyn arall. Molianwn di o arglwydd, wrth feddwl am dy waith, yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. Yn arglenni ar y teledu yn does sydd yn dangos i ni yn byd yn ei ogoniant, rhyfeddod y cread. A da ni'n moli Duw fel yr un sydd wedi creu pob peth. Ond wedyn, yn yr ail bennill, da ni'n meddwl am folianau Duw oherwydd ei ffyrdd o. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy ffyrdd. Fel mae o yn llywodraethu'r byd a mae o yn harwain ni i bobl o. Ond y trydydd pennill yn fwyaf pwysig. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy ras. Mae gras Duw yn rhyfeddol, a dyma'r peth mwyaf gwerthfawr i bob Cristion.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd bendigedig Iesu Grist. Roedden ni'n canu funud yn ôl am meddwl am dy waith, am dy ffyrdd ac am dy ras. A da ni'n diolch yn bod ni'n cael y cyfle yma i droi oddi wrth y byd megis ac i dy ystyried di a chofio amdana ti yrwan. Ac yn wir, mae'n meddyliau ni yn ymddangos yn fach iawn i fedru deall dy fawredd di. Yr wyt ti o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn ddiw bendigedig. Uwchlaw y byd, uwchlaw y bydysawd ac uwchlaw amser. Tydi 1000 o flynyddoedd yn dolwg di ond megis y ddwy. A da ni o Dduw tad yn rhyfeddu at ogoniant yr un sydd wedi creu y fath y byd. Da ni'n rhyfeddu at nerth yr un sydd yn cadw'r sêr ar ei llwybrau ac yn dal y galeithau yn dy ddwylo. Ond da ni'n rhyfeddu o Dduw'n tad hefyd at dy drigaredd di. A dyna sy'n peri bod ni bore yma'n gallu closio ato ti. Bod ni'n cofio dy fod ti'n ddiw trigarog a graslo. Dy fod ti'n hwyrfrydig i lyd. Ti'n yn brysio i farnu a chondemnio a chosbi. Ond wyt ti'n disgwyl yn amyneddgar ar ei bobl droi ata ti. A da ni diolch am y gras sydd yn eiddo i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch o Dduw'n tad i fod i fod o'n ddiw wedi plygu'n isel a dod fel dyn. Da ni'n diolch o Dduw'n tad i fod wedi uniaethu hyn a ni. Fel yr oedden ni'n ystyried yn ddiweddar amdano fo yn cymryd i fedyddio. Nad oedd o angen edifarhau eto, oedd o'n uniaethu hyn ar bobl oedd yn dod i gael bedydd edifeirwch. A mi oedd o'n cymryd yn baich ar ei galon ei hunan. A cymryd y cyfrifoldeb i wneud rhywbeth am yn cyflwr. Ac da ni mor ddiolchgar i fod wedi bod yn barod i dalu'r pris eithaf mwyn i ni brofi gras ac mwyn i ni brofi maddeuant. A'r bore yma wrth ni droi ata ti i daddoli di. Da ni'n cyfadde mae'n hunig obaith ni bellach ydy yr arglwydd Iesu Grist. Yn unig obaith ni am faddeuant ydy y fod wedi talu'r pris am yn beie. Yr unig obaith am fywyd newydd ydy fod wedi agor y drws i ni brofi dy drigaredd di. Yn unig obaith ni o Dduw'n tad am ddyfodol diogel ydy yn bod ni yn cael yn rhoi yn nwylo'n harglwydd Iesu Grist. A thrwy'r Ysbryd Glân bod ni'n cael yn cadw nid jyst yn y byd yma, ond yn cadw i dragwyddoldeb. Ac arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti. Mae penllanw tragwyddoldeb ydy nid bod ni yn osgoi marw, neu bod ni yn byw am amser hir. Ond penllanw tragwyddoldeb i ni o Dduw'n tad fydd cael dy weld di, a cael gweld yn harglwydd Iesu Grist, a bod yng nghwmni'n harglwydd am byth yn rhyfeddu ac yn addoli. Ac felly o Dduw wrth i ni blygu ger dy fron y bore yma. Da ni'n gofyn am ras heddiw i addoli. Gofyn am ras heddiw i blygu, a gofyn am ras heddiw i glywed a gweld rhywbeth newydd amdana ti ac am yn harglwydd a'n gwaredwr. Os gweli di fod yn dda, ni di beri bod yr Ysbryd Glân rwan yn gweithio yn calonau ni, fel yn bod ni yn gallu dod i dy gared i'n fwy, a bod ni'n gallu byw fwy gogoniant i ti. Ac felly arglwydd, da ni'n gofyn os gweli di fod yn dda heddiw, neu di mewn rhyw ffordd yn aflonyddu ni. Da ni'n misio o Dduw'n tad jyst bod wedi cael gwasanaeth bach hyfryd efo'n gilydd. Da ni eisiau dy fod ti wedi gwneud gwaith yn calonau ni.
Felly ysgol i di bod yn dda, neu di gymryd dy air, a neu di lefaru trwy'r gair efo ni. Fel y gybydd o ddewn tad, pob un ohono ni yn gwybod yn well be wyt ti am i ni wneud, sut wyt ti am i ni fod. Da ni'n gwybod na da ni ddim yn haeddu dy drygaredd, ond da ni hefyd yn gwybod dy fod ti wrth dy fodd yn trigarhau. Felly tyrd ato ni a llefara wrthym ni. Os oes yna rhywun sydd yn ymuno efo ni heddiw sydd â baich arbennig ar eu calonnau, da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan weddio bydde di'n closio atyn nhw ac yn dangos iddyn nhw dy gryfder a dy gariad, ac y bydde di'n ei lapio nhw yn dy freichiau, ac y bydden nhw yn llawen ac yn fodlon ac yn profi tangnefedd yn dy freichiau. Yn y cyfamser, gad yn uned ddewn tad, fod yr hyn ddylen i fod, yn blant wedi'n hailenni, nid o had llygredig, ond o had anllygredig dy air di, a thrwy aberthryfeddol yn harglwydd angwaredwr. Clyw yn gweddi, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, cyn troi at y gair, mi wnawn ni ganu un emyn arall sydd yn emyn fer ac yn emyn syml ar un olwg, ond mae'n emyn sydd yn gallu bod yn weddi i bob un ohono ni. Ysbryd sanctaidd, dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun. Agor i ni'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. Da ni wedi bod yn ceisio edrych ar rai digwyddiadau arwyddocaol yn hanes yr arglwydd Iesu Grist dros Fforeus Sul yn ddiweddar. A heddiw dwi am droi at Efengyl Mathew ar 4 bennod ac adnod 18 ac 19. A os ydych Beiblau gynnwch chi, mi fydd yn dda i chi droi at yr adnodau yma. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu 2 frawd, Seimon a elwyd Pedr, ac Andreas ei frawd, yn bwrw rhwyd i'r môr, pysgotwyr oeddent, a dywedodd wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. Mi fedrwn ni fod wedi dewis adnodau eraill, am Iesu yn galw gwahanol rai i'w ddilyn o, ond da ni am gychwyn fan yma. Rwan, da ni'n byw yn oes celebrity yn tydyn ni. Yn oes lle mae cymaint o bwys yn cael ei roi ar enwogrwydd. Ac wrth gwrs, dydy o ddim jyst yr enwogion da ni'n ei weld ar sgrin teledu sy'n ennill dilynwyr. Mae gennych chi TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, a mae'n siŵr fod yna lwyfannau eraill na dwi ddim yn gwybod amdanyn nhw. A mi fedrwch chi gael dilynwyr fan yna. Rhai sy'n eich dilyn chi, rhai sydd yn rhoi sylw i chi.
Ac yn aml mae rhai'n mesur eu llwyddiant yn ôl faint o ddilynwyr sydd ganddyn nhw. A wedyn pan mae rhywun yn rhoi rhywbeth i fyny ar y we, mae rhaid i mi gyfadde mod i wedi bod yn edrych rhywfaint ar faint sydd wedi bod yn gwylio'n gwasanaethau ni. A faint sydd yn gwylio'r myfyrdod dwi'n rhoi fyny gair o'r gell ar y we. O pan o'n i'n blentyn, roedd y sêr pop efo fan clubs yn doedden nhw. A llwyddiant cael ei fesur yn ôl faint o rai fydden ymuno yn y fan club. Rawr wrth feddwl am yr arglwydd Iesu a'r digwyddiadau ardd y cael yn ei fywyd. Mi ddoth pobl rwan i wybod amdano fo. Oedd wedi byw blynyddoedd heb fawr neb yn gwybod amdano fo. Saer syml yn Nazareth oedd o. Ond rwan mae wedi dechrau cyfnod gwahanol. Wedi mae'n mynd ati i bregethu a gosod i hyn i fyny fel rhyw athro. Rhywun yn egluro gwirioneddau mawr Duw i'r bobl. A mae o'n dod yn dipyn o celebrity. Na, doedd dim Facebook, doedd dim Twitter, doedd ddim yn cael dilynwyr fel yna. Ond mi oedd y sôn amdano fo yn mynd ar led. Pan ath o i Nazareth a phregethu yn y synagog, roedd pobl yn synnu. Wel, ble mae hwn wedi cael y fath o sgeidiaeth oedden nhw'n dweud. Waw, mae wedi troi yn bregethwr o fod yn saer. Da ni wedi arfer i weld efo cyn a morthwyl, efo llif a choed ac yn y blaen. A wedyn yng Nghapernaum, dyma fo'n mynd i'r synagog, a dyma fo'n bwrw ysbryd aflan allan o ddyn yn fanno. A doedd y bobl yn Capernaum ddim wedi gweld unrhyw beth tebyg i hyn o'r blaen. A dechreuodd y sôn ymledu amdano fo. A dyma tyrfaoedd yn dod i ddilyn. Yn wir, oedd na dyrfaoedd oedd wedi bod yn dilyn Ioan Fydyddiwr, achos hwnnw oedd wedi bod yn dipyn o celebrity. Dyma lot o'n nhw'n gadael Ioan Fydyddiwr a dod i ddilyn Iesu. Dyma fo'n dod yn enwog a cael lot o bobl yn cymryd sylw ohono fo. Ond yng nghanol hyn i gyd, be mae Iesu'n ei wneud? Mae o yn mynd ar ôl rhai yn benodol, a mae'n ei galw nhw i fod yn ddisgyblion iddo fo. Mae'n mynd ati i gasglu criw o ddilynwyr, Pedr ac Andreas, Iago ac Ioan, Mathew o Publican ac eraill. So be da ni'n gallu ddysgu o'r ffordd roedd Iesu mynd ati i hel y criw bach yma at ei gilydd. A'r pwynt cyntaf dwi eisiau gwneud ydy, mae nid fan club oedd Iesu isio, ond disgyblion. Nid fan club, ond disgyblion. Mae beth cymharol hawdd i gael pobl eich dilyn chi ar y cyfryngau cymdeithasol ar y we, tydi? Ac wrth gwrs, mae ambell un wedi dod yn enwog ar ôl rhyddhau ryw fideo a llwythio bobl yn ei weld o, a mae'n dod yn dipyn o ffenomenon. Yn sicr doedd hi ddim yn anodd i Iesu fedru casglu dilynwyr o'r math yma. Rhai sydd ddim yn gorfod gwneud rhyw lawer. Os ydych chi'n mynd o gwmpas yn gwneud i rai nad oedd erioed wedi gallu gweld un sydyn i gael 2020 vision, wel, mae pobl yn mynd i ddechrau cymryd sylw, dydyn nhw. Os ydych chi'n gallu rhannu picnic bach rhwng 5,000 o bobl a digonau dros ben ar y diwedd, wel, yna mi gewch chi dipyn o rhain dymuno mynd ar y chôl chi yn cewch chi. Mae fans yn edmygu rhywun. Edmygu sut mae rhywun yn canu, sut mae rhywun yn chwarae pêl-droed, sut mae rhywun yn ysgrifennu nofel. A mae yna ddigon o bobl sydd yn edmygu Iesu Grist ac yn dweud, waw, toedd yn berson arbennig, ond doedd hynny ddim yn ddigon i'r arglwydd. Oedd o eisiau mwy. Mae fans weithiau yn dynwared i harwyr. Maen nhw'n canu caneuon, yn gwisgo'n debyg iddyn nhw, yn ôl yn y 60au yn y ganrif ddiwetha, yn sydyn fe ddoth na ryw ffordd o drin gwallt, o dorri gwallt yn ffasiynol, y Beatle haircut, achos bod rhai eisiau cael gwallt oedd yn debyg i'r Beatles, oedden nhw'n fans ohonyn nhw. Ac mi fedrwch chi gael fans crefyddol.
Mae rhai pregethwyr, maen nhw'n dynwared y pregethwyr, maen nhw'n meddwl llawer ohono fo ac yn y blaen, gwisgo'n debyg iddyn nhw. Ond oedd hynny ddim yn ddigon i Iesu. Roedd cael pobl i'w efelychu, i'w ddynwared o ddim yn ddigon. Mae ffans weithiau yn mynd ar ôl rhywun achos i bod nhw'n gobeithio cael rhywbeth. Felly cael rhyw memorabilia i'w drysori, cael y celebrity a rwyddo rhywbeth ganddyn nhw, a maen nhw efo'r llofnod wedyn i'w gadw ac yn y blaen. Ac yn sicr na rhain dod at Iesu gan obeithio cael rhywbeth. Oedden nhw eisiau iachad, oedden nhw eisiau draethineb weithiau. Ac wrth gwrs doedd Iesu ddim yn ei gyrru nhw ffwrdd. Oedd o'n dysturiol ac oedd o yn ymateb i angen pobl. Ond oedd hynny ddim yn ddigon. Mi oedd o'n chwilio am ddisgyblion. Ac i ddweud y gwir, pan edrychwch chi ar y 2 blynedd pan oedd Iesu'n cynnal i weinidogaeth gyhoeddus, da chi'n gweld fod wedi rhoi mwy o amser i'r criw bach o ddisgyblion na nath o i'r tyrfaoedd oedd yn dod ar ei ôl o. Chi'n gweld, mae disgybl yn dysgu, yn dydy. Mae hwnna'n beth amlwg i ddeud. Rhaid yn barod i wrando ar Iesu, nid mwyn i diddanu, ond mwyn cael ei newid mewn rhyw ffordd. Chi'n cofio'r geiriau nes i darllen ar ddechrau y gwasanaeth yma. Pob un sy'n gwrando ar geiriau hyn o'r eiddo ac yn ei gwneud, fe cyffylybri un call a adeiladodd ei di ar y graig. Ond pob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddo heb ei gwneud, fe cyffylybri un ffôl adeiladodd ei di ar y tywod. Oedd gan Iesu rhywbeth oedd o eisiau i ddysgu, ac oedd o'n casglu rhai, oedd yn barod i ddysgu y pethau yma yn iawn. A mae disgybl felly mwyn dysgu yn gosod ei hunan dan awdurdod i athro, ydy. Os ydych chi'n dysgu chwarae'r piano, mae'r athro'n dweud, reit, mae rhaid i ti erbyn wsos nesaf fod wedi ymarfer dy scales. A felly, achos bod chi, wel, os ydych chi eisiau dysgu chwarae'r piano, yna mi fedrwch chi fynd adre, ydych chi'n ymarfer eich scales, a wedyn wsos nesaf, mae'r athro'n dweud, da iawn, o ti di gwrando, ti di gwneud, ti di dod o dan fy awdurdod i a di cyflawni. Ac felly, oedd Iesu yn casglu rhai, ac oedden nhw dod dan i awdurdod o. Oedden nhw'n cyflawni'r hyn roedd o yn ei orchymyn iddyn nhw. Oedden nhw'n cael ei danfon allan i bregethu, ac oedden nhw'n mynd. Falle bod nhw'n nerfus wrth fynd, ond oedden nhw'n mynd i rannu'r neges oedd Iesu wedi dysgu iddyn nhw. Dyma nhw un tro, dyma dau'n cael ei danfon i'n ôl ebolasyn, heb ddeud pam ac heb ddeud, wel, oedden nhw'n mynd i oratelu amdano fo na dim byd. Na, just ewch, bydd na ebolasyn, dewch a fo ata i. Ac oedden nhw'n mynd yn ifydd. A mae Iesu'n chwilio hyd am ddisgyblion. Rhai sy'n barod i ddysgu ganddo fo, a rhai sy'n barod i osod ei hunain dan i awdurdod o. Ond be mae bod yn ddisgybl yn i olygu, sut fedrwn ni ddod yn ddisgybl? A dyma'r ail beth, mae disgybl yn dysgu trwy fod gyda'r Iesu. Trwy dreulio amser gyda'r arglwydd Iesu. Wrth allan hanes y gwaredwr, da ni'n ei weld o'n pregethu wrth y tyrfaoedd, a weithiau mae'n rhoi rhyw wahoddiad cyffredinol. Dewch ata fi bawb sy'n blinderog yn llwythog ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Oedd o'n rhoi taflu rhyw wahoddiad cyffredinol allan. Ond wedyn, oedd o'n mynd ati ac yn gwneud peth llawer mwy personol. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu ddau ei frawd, Seimon a elwyr Pedr, ac Andreas ei frawd yn bwrw rhwyd i'r môr, pysgotwr oeddent, a dywedodd wrthynt, dewch ar fy ôl i. Nid ryw wahoddiad cyffredinol, ond gorchymyn,
dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gnafn bysgotwyr dynion. A bwriad Iesu oedd bod nhw'n mynd i adael y rhwydi a bod nhw'n mynd i dreulio amser efo fo, achos dyna be oedd bod yn ddisgybl yr adeg hon. Os oedd rhywun yn athro yn cael y teitl rabi, yna be oedden nhw'n gwneud oedd bod nhw'n dysgu pobl yn gyffredinol, oedd yna rai fydden nhw yn cael eu cymeryd fel disgyblion a fydden nhw'n byw efo'r rabi. Fydden nhw yn gadael eu gwaith bob dydd, weithiau am gyfnod o wythnosau neu misoedd, weithiau am flynyddoedd. A dyna oedd Iesu yn ei wneud. Oedd o'n galw rhai fel Seimon ac Ioan i dreulio amser efo fo. Mae Efengyl Marc yn deud wrthon ni, penododd y 12, mwyn iddynt fod gydag ef. A roedd yr addysg oedden nhw'n ei gael yn fwy na dysgu o lyfr yn doedd. Mae yna wahanol fath o ddysgu dyn ni'n gallu wneud. Mae yna eistedd i lawr mewn dosbarth. Mae yna ddysgu ffeithiau a gweithio pethau allan yn does. Ac yn sicr oedd hynny'n rhan o'r dysgu oedd Iesu'n ei wneud. Nath o ddim rhoi llyfr i'w ddisgyblion i'w ddarllen, ond meddyliwch am hyn, ar lawer o'r fath amhegion o'r efen llefaru'r gair wrthynt wrth y tirfaoedd, yn ôl fel y gallent wrando, heb ddameg ni byddai'n llefaru dim wrthynt, ond o'r neilltu byddai'n egluro popeth i'w ddisgyblion ei hun. Chi'n gweld, oedd y disgyblion angen gweithio allan beth oedd ystyr y damhegion yma. Gyda nhw angen meddwl a deall. Fedrwch chi ddim bod yn ddisgybl i'r arglwydd heb dreulio amser yn meddwl a myfyrio ar ei ddysgeidiaeth o. Ond mae yna ddysgu ymarferol hefyd, fel o'n i deud wrth y plant. Dysgu reidio beic. Da chi'n mynd wneud hynny wrth eistedd mewn dosbarth yn darllen llyfr. Dysgu nofio. Roedd rhai yn y rwan yn gorfod profi a gweld sut oedd yr arglwydd Iesu hun yn byw, sut oedd yn ymateb i bobl, sut oedd yn gweithredu. Mae yna enghraifft arbennig o hyn, chi'n gweld. Un tro, roedd ef yn gweddio mewn rhyw fan ac wedi orffen, dywedodd un o'i ddisgyblion wrtho, arglwydd, dysgu ni weddio. Wrth fod efo yr arglwydd Iesu, roedden nhw wedyn yn cael mwy na jyst gwybodaeth. Oedden nhw'n cael dod i fod yn ddisgyblion, i fyw fel oedd Iesu eisiau iddyn nhw fyw. Dyna, ydych chi'n gweld, pam ddarllenis i ddameg y wir wnwydden yn gynharach. Oherwydd mae bod yn ddisgybl yn golygu meithrin perthynas efo'r arglwydd Iesu. Oherwydd, bod na 2000 o flynyddoedd wedi mynd heibio ers i Grist fod ar y ddaear. A dyn ni'n gallu eistedd i lawr efo fo, fel ag oedd y disgyblion yn gwneud wrth i ni ddarllen yr Efengylau. Ac eto, mewn ffordd yr un mor real a phrofi presenoldeb o, mi fedrwn ni brofi presenoldeb yr arglwydd. Wrth i ni gredu ynddo fo, wrth i ni ymddiried ynddo fo, wrth i ni agor yn calonau iddo fo a siarad efo fo. Ac wrth i ni wrando a darllen y gair a gadael iddo fo siarad efo ni. Mae modd byw heddiw ym mhresenoldeb yr arglwydd, achos y peth ola ddydodd o'n Efengyl Mathew wrth i ddisgyblion oedd wele yr wy fi gyda chi bob amser, hyd ddiwedd y byd. Felly, dyna'r ail beth. Peth cyntaf, nid fan clybodd Iesu isio, ond disgyblion. Yr ail beth, da ni'n gallu dod yn ddisgyblion trwy dreulio amser efo'r arglwydd Iesu Grist. Ond yn drydydd ac yn olaf, mae bod yn ddisgybl yn golygu ymateb i'r arglwydd Iesu. Mae'n golygu ymateb i Iesu. Wrth i ni ddarllen hanes y gwaredwr i ddisgyblion, mae'n hawdd i ni fethu gweld digwyddodd pethau.
Weithiau wrth adrodd rhyw hanes, da ni'n rhyw gywasgu pethau, dydyn ni. Da ni'n crynhoi pethau, gwasgu pethau at ei gilydd. Ond da ni'n cael ambell i gliw yn yr efengylu o sut oedd pethau yn gweithio. Da ni'n gwybod bod yr arglwydd wedi treulio rhyw 2 blynedd yn mynd o gwmpas yn pregethu. Gar y cychwyn mae'n deud wrth ambell un, tydar fy ôl i, canlyn fi, fel gnath wrth Seimon Pedr. A da ni'n meddwl, wel ie, mi nath o adael popeth yn syth a mynd, ond na. Wrth i ni ddarllen y fwy manwl, da ni'n gweld bod Seimon wedi mynd a treulio amser efo'r arglwydd Iesu, ond oedd yn dal yn pysgota. Oedd yn dal yn gwneud hynna i gyd. Ond wedyn fe ddoth na adeg pryd nath Iesu i alw fo a dweud, come on, tyrd, dwi eisiau ti fod yn bysgotwr dynion. A'r pryd hynny, dyma fo yn gadael y rhwydi a dyma fo'n mynd yn llwyr ar ôl yr arglwydd Iesu. Rwan, tydi'r arglwydd ddim yn gofyn i bob un adael i gwaith, na di. Ond mae o yn gofyn ar i ni ymroi i'w ddilyn o ac ymateb iddo fo. Fe dreuliodd o noson yn gweddio yna dewis y 12. Dewis y 12 i fod gydag o. A mi oedd yna eraill yn rhyw chwarae weithiau efo bod yn ddisgybl. Gwrandwch ar y digwyddiad yma, os di'ch Beiblau gynnwch chi gallwch chi droi i Efengyl Luc a phenod 9. A da ni yn darllen fan yma. Yn Efengyl Luc pennod 9 ag adnod 57. Pan oedd ar y ffordd yn teithio, meddai rhywun wrtho, cynlynaf di ble bynnag yr ei. A meddai Iesu wrtho, y mae gan y llwynogod ffeie a chan adar yr awyr nythod, ond gan fab y dyn, nid oes lle i roi ei ben i lawr. Oedd Iesu yn deud wrth hwn, edrych, nid joyride ydy bod yn ddisgybl i mi. Diolch yn golygu rhyw drip ysgol Sul i lan y môr. Gei di ddim aros mewn Premier Inn pan fyddi di ar dy daith. Na, gei di ddim pawb yn ymateb i ti trwy ddweud, gret, chwarae teg i ti. Mi ddydodd o mewn lle arall, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi groes am canlyn ni. Mae bod yn ddisgybl i Iesu'n golygu bod o ddifri. Mae'n golygu aberthu weithiau. Mae'n golygu rhoi heibio rhai pethau. Mi fydd hyd yn oed weithiau eich ffrindiau neu'ch teulu'n gallu troi cefn arnoch chi, achos eich bod chi yn fy nilyn ni, meddai yr arglwydd Iesu. Ond dwi eisiau i chi ymateb i mi a dod ar fy ôl i. Wedyn, da ni'n darllen, meddai wrth un arall, canlyn fi, ac meddai ynte, arglwydd, caniatáu mi'n gyntaf fynd â chladdu fy'n had. Ond meddai wrtho, gad i'r meirw gladdu i meirw ei hunain, dos di a chyhoedda deyrnas ddiw. Rwan, chi'n gweld go bryn fod tad hwn wedi marw a mae be oedd yn neud oedd gofyn am 2 awr i fynd i'r angladd a wedyn fydde fo'n dod. Na. Oedd yn fwy tebyg bod tad hwn chydig bach, wel, efallai yn heneiddio, a oedd hwn yn deud, gad i mi ofalu am yn had, a phan bydd o wedi marw, wedyn mi wnaed y ddilyn. Mae'r arglwydd Iesu'n deud wrtho fo, edrych, does dim byd mwy pwysig na fy nilyn i. Nid yw'r sawl sy'n caru tad neu fam yn fwy na my fi'n deilwng ohono fi, ac nid yw'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy na my fi'n deilwng ohono fi. Mae hwn yn gallu swnio beth shocking i ni, falle. Di Iesu ddim yn deud na ddyle rhywun ofalu am ei rieni, ond yn yr achos yma, beth Iesu'n deud oedd, i ti rwan, mae'n fwy pwysig i ti efo ti yn rhoi sylw i be dwi'n ofyn. Dwi'n gofyn i ti fy nilyn i. Mae Mathew yn deud wrth ddim bod hwn yn un oedd i bod yn dilyn Iesu am dipyn yn barod felly. Oedd o'n rhyw fath o ddisgybl, ond oedd wedi dod
i'r casgliad y byddaf yn gallu rhoi amser rhywbryd i fod yn ddisgybl go iawn, ond rwan oedd ganddo fo beth eraill oedd eisiau gwneud. A mae yna drydydd yn debyg iawn i hwn, da ni darllen yn Luc 4:9. Meddai un arall, cynlynaf di arglwydd, ond yn gyntaf caniatáu mi ffarwelio am teulu. Ond meddai Iesu wrtho, nid yw'r sawl a sododd ei law ar yr aradr ac sy'n edrych yn ôl yn addas i deyrnas Dduw. Chweld, oedd y trydydd yma ddim yn barod i ddod rwan. Oedd am oedi. Ond y problem ydy, pan da ni dweud o ryw ddwrnod mi na i wneud hyn, tydi'r diwrnod yn aml byth yn dod. Heddiw, meddai y Beibl, yw dydd iechawdwriaeth. Heddiw di'r diwrnod i ni benderfynu bod ni yn mynd i ddilyn y gwaredwr. Heddiw ydy'r diwrnod lle da ni'n gorfod troi at y gwaredwr a dweud, arglwydd, a wneud i'n nghymeryd i yn un o'r ddisgyblion di. Problem oedi ydy fod amser yn mynd heibio. A pwy a wyr a gawn ni gyfle. Cyfle gwell na heddiw y ddeud wrth Iesu. Tyr ydy mywyd i. Dwi am fod yn ddisgybl. Dwi am ddod dan dy awdurdod di. A dwi am brofi dy drigaredd di. Felly be ydy ni heddiw? Be ydych chi? Be yw ti? A be ydw i? Da ni'n honni bod ni ddilynwyr i Iesu? Ydyn ni ddisgyblion neu ydyn ni'n ffans o'r arglwydd Iesu Grist? Ydyn ni'n edmygu Iesu? Neu ydyn ni'n gweld mae byw dan i awdurdod o ydy'r unig obaith i ni? O, ydych chi'n gweld? Pwy arall fydd, nid yn unig yn athro i ni, ond hefyd yn waredwr. Yr un fydd nid yn unig yn dysgu ni am ffordd Duw, ond fydd yn ffordd i ni at y tad. Oherwydd, nid hobi ydy Cristnogaeth. Nid diddordeb, fel mae rhai a diddordeb mewn pêl-droed ac eraill a diddordeb mewn cerddoriaeth ac eraill mewn hoffi barddoni, a rhai yn garddio, a rhai efo ryw ddiddordeb crefyddol. Na. Mae bod yn ddisgybl yn golygu byw. Byw yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist. Pwyso'r ei drigaredd o. Gwybod nad oes maddeuant i'w gael y tu allan i Iesu, a gwybod yn wir fod yr hyn ddydodd yr arglwydd wrth i ddisgyblion yn wirionedd. Heb o fi, ni allwch chi wneud dim. Sut mae hi arno ni? Gadwch i ni fod yn wir ddisgyblion, yn rai sydd yn ymroi wedi ymateb i'r drigaredd sydd yn yr arglwydd Iesu. Wedi dewis emyn i gloi, emyn sydd jyst yn rhyfeddu at ogoniant yr arglwydd a deud mae ynddo fo yr ydyn ni isio byw. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy ior, hen air ydi ior yn de am arglwydd. Rhywun, da ni dan i awdurdod o. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw, ac arno rhof ymhwys, gwaredyw na rhag distriw angau dwys. A mae'r pennill ola yn mynegu'r chireth yma. O na chawngaru Iesu'n fwy bob awr. Olrhain neu degwch a'i ogoniant mawr, cuddio neu fynwes ar ei ddwyfon gref, plygu bob dydd i'w lais a'i ewyllus ef. Lord.
Diolch i chi am ymuno efo ni heddiw. Da ni'n hyderu fod Duw yn ei ras wedi bod ar waith yn eich calonnau chi. Os da chi eisiau cysylltu efo ni, cofiwch wneud hynny. Neu os da chi eisiau ymuno yn un o'n cyfarfodydd eraill ni, da ni'n cynnal nifer o gyfarfodydd trwy gyfrwng Zoom. Yna cysylltwch efo ni mwyn i ni fedru eich cynnwys chi. Gadwch i ni orffen trwy roi'n hynny yng ngofal yr arglwydd. Byddai di Dduw, fy nhonell gobaith yn llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i ni arfer ein ffydd, nes yn bod trwy nerth yr Ysbryd Glân yn gorlifo a gobaith. Amen.